Zorqv zeiv fangx. Naaiv deix se yie mbuo zoux diuh bouc. Zinh dongh diuh bouc ndapv yie mbuo maaih dangh nyei guonv hmuangx deix. Yie mbuo naaiv zinh dongh zoux diuh bouc daaih zoux jaa. Yie kaax, deix se diuh bouc ndapv orqc. Mv dauh se yie mbuo nyei aa daic, heuc yie mbuo dapv diuh bouc, gatv diuh bouc. Yie se gorngv nyei wuov. Nziaamv hnoi se aengx faaux deix mienh se duqv mangc aqv. Nor se haaix nyungc? Nor se jiex nzangv orqc. Ih zanc mienh nyei guonv nor. Nor se heuc jiex nzangv maah. Mv deix se diuh bouc ndapv. Hnangv laeh, hnangv nor aac. Ndongc hnangv se diuh bouc zorngc naaiv hmuangx daaih mangc naaiv buatc. Mv deix lorqc, naaiv se zoux diuh bouc deix hnangv deix oc. Ih hnoi yie mbuo longc naaiv norm maaiz naaiv, naaiv norm baeqv saepv oc maiv zeiz. Longc naaiv norm naaiv mbuo bungx daaih, bungx daaih se bungx bieqc caeng ndor hnangv longc, se longc hnangv deix. Naaiv norm deix se diuh bouc. Nziaamv hnoi yie mbuo zoux cing-jaa, hingv yietc kaaix maaih mienh muoz camv daaih caux yie mbuo zoux gong, daaih tengx yie mbuo. Hnangv nor, o, maiv ziux aa deix aqv, aa deix hmuangx aqv nyei. Hnangv nor aengx mangc diqv dien haaix zanc siqv. O, siqv gorqv oc, ziux yietc kaaix. Deix se haaix zanc siqv. Guonv mv buatc hnangv haaix zanc oc. Mangc gaax. O, kangx maaih hmeiv nzueic gorx za'gengh. Hitv se mbuo mbuov nor, nziaamv hnoi zaangv deix se siqv. Nziaamv hnoi se daaih siqv oc. Jiem yietc muonz taux nziaamv ndorm. Naaiv wuom nzueic gorx. Mv deix se dongh hnangv yie maaih norm video yie qiux bun mbuo mienh muoz dongh wuov diuh hnaangx zaangc siqv miuv wuov bun hnoi deix. Mbuo gaeqv daaih mbuo nzaaux nzengc nyei se mbuo buov daaih se hnoi deix duqv naaiv hnoi deix siqv siqv nyei oc. Mbuo ziemx daaih se hnangv nor deix naaiv. Naaiv lorqc, liemh zeih ninh maiv gaengh gorqv zuqc siqv ninh mbuo mbuov nor orqc. Guonv aa deix nziaamv hnoi zaang daaih nor ninh siqv aqv, nziaamv hnoi zaang daaih fuqv nor yie aengx ziux bun mbuo mangc. Mangc dangh deix orqc. Mv deix se nor se ceng mbeix. Zin mv deix se orv zin hmei. Mbuo mienh muoz kaaix zoux hnyouv ndaauv deix oc. Nor video naaiv yie zoux hnangv live stream nor. Guinh zengv yietc nzunc mingh yiem guan guinh mingh dorng dueiv. Yaac mv zeiz hnangv dongh hnangv nor gatv, mbuo aengx gatv daaih, mbuo japv daaih mbuo aengx mbiev naaiv mbiev wuov. Nor video naaiv yie zoux yie yiem guan dorng dueiv yie ziux dorng weic mbuo nor mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. La'baav hnoi deix zoux daaih ninh mv nangc kuh mangc. Naaiv lorqc mv deix se orv. Mv deix lorqc. Nyei aengx nzuonx mingh mangc dangh wuov deix diuh bouc zin orqc. O, kaaix naaiv taux ndau, duqv deix kuv zorqv nzengc mv deix nyei. Yie mbuo ziux diqv dien mbuox ndau deix deix buoz zinh kaax. Maiv nzueic. Naaiv ih muonz naaiv yie mbuo naaiv maaih mienh camv ov, deix naaiv cingx duqv nzueic haic nyei naaiv. Naaiv za'gengh cingx duqv nzueic haic nyei. Cingx daaih yietc kuaaiv yietc kuaaiv ni oc. Naaiv lorqc, deix se mbuo zinh daaih nziang hnoi se mbuo gaatv yietc kuaaiv kuaaiv nyei daaih mbuo zorpc zengv ndau wuov jiex sui, mbuo daaih opv, opv daaih kuv deix. O, za'gengh mangc gaax mienh muoz camv. Naaiv yietc kaaix wuov muoz-doic tengx yie mbuo zuonv bieqc lai-hnaangx daaih nziang hnoi yie mbuo cingv kaeqv. Yietc kaaix mbuo Naaiv yie zorqv zengv ziangh hoc ziepc buonc zong ziux diqv dien. Naaiv ziouc ziux diqv dien wuov. Yie zungv oix bieqc diqv dien deix ih hnangv. Zouv maiv dang oc. Buatc meih nyei. Buatc diqv dien aqv, nzueic gorx daaih. Nziang hnoi daaih mangc ziux nzueic deix. Naaiv ih muonz naaiv ziux diqv dien bun mbuo mangc. Yie mbuo naaiv zoux gong kouv nyei, naaiv norm ziangh hoc 10 norm, 11 norm ziangh hoc aqv. 11 norm ziangh hoc lungh muonz zanc. Guonv zungv aqc zuqc hnangv deix. Mangc gaax naaiv. Nziang hnoi daaih aengx ziux yaauc deix. Naaiv deix se kaaix orv. Naaiv lorqc. Mv naanc zien oc. Naaiv aengx cuotv nor. Dauh naaiv dauh se yie maa, nor dauh se yie mbuo aa deix. Hnaangx deix guonv mangc mv nangc zien orqc. zinh dorng zoux naaiv. Zinh deix orv. Zinh hei. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video naaiv yie zorqv se ziangh hoc ziepc buon zong ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc. Hnitv zungv zaih deix aqv. Hnitv naaiv mbuo mangc naaiv, wuov 10 norm ziangh hoc ziex lamh deix, 10 norm, 11 norm ziangh hoc. 9 hlaax 23 ganh nyei 2018. Yie mbuo zoux, yie mbuo ziux zoux cing-jaa naaiv lungh muonz zanc, yie mbuo zoux gong yie zorqv zengv 10 norm ziangh hoc ziux dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nor mbuo oix nyei mbuo tengx like nor aengx caux yie share norm video daaih bun caux mienh muoz deix mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Njang hnoi yie aengx da'nqaang yie ziux dien bun mbuo mangc.